Jotono nalam sugo Kogrok Mik channel tini Hollywood movie Benam science fiction action horror film no barasa khlai Kogrok by Sukrubui explain khlaina ni hnei o video clips no slamka kha khlaio no rok o video no sajagan hnei tai jodi no o video no norok sajagi tongke like share comment bo khlaidi tai o channel no norok subscribe khlaiya kongke o channel no subscribe khlai rui bell icon no sini all faike all obo sini rudi faide hinke movie ni explanation bukhago thanglayana Movie changkeno kaisa Life Foundation ni airship abo ardo landing khlaina ni bagui communication khlaio communication khlai tongma jarawa asomsa a airship crash ngi thango tai amti kheno East Malaysia bukhago crash ngi klai thango a jarawa Life Foundation ni CEO nukjago tai amti kheno a airship ni parasite tubui phaimani to tongkho nei bo sungbo a jarawo chairta parasite tubui phaima jagao kaisa parasite kemajak amti hai report mano amti kheno a jarawo a airship ni khoroksa borok thitui amti hai burui women police officer bo aborok no nugo tai amti kheno a borogo borok hospital langlayo hospital tlang tongfuro a parasite a borok ni aro habjak ni bagui driver tai a burui police officer no buthari khiwo amti khena a burui police officer ni bisingo a parasite habui thango tai khaksa sino edi haike o movie ni actor thui tongmani sin nukjago tai amti kheno a jorawo bini girlfriend bono sosawi ruo tai bini girlfriend bono sawo ang Life Foundation ni bagui case ni bagui court o thangna nango honi saiklango tai a jorawo edi ni kok sana thangke edi hinke bokhe belaike popular reporter tai bo hinke famous reporter tamti kheno tai khaksa sino bini boss haike edi ni boss mono ringo tai a jorawo Life Foundation ni boss no nang interview mananai honi bosawo tai a interview nama jaga nang kuno gulta khlaidi hni bini boss bono saw tai a jorawo edi sawo a Life Foundation ni boss haya keba CEO belaike borok hamya ang bono bahaike kahumke interview nanai hni bo bini boss no saw fiaba bini boss jeske puno nang interview nawi thank you hni simi sawi faidi hni bo edi no saw tai edi do akonke amti kheno nawana hni edi gosiu Edi horo bini girlfriend ni laptop check khlai tongfro asomsa Life Foundation ni confidential message bo nugo tai a jorawo bini girlfriend ni laptop no bo kaham ke check khlai furu a message Life Foundation ni kaham hamia tamo samung khlai abuni tui bo saimano amti kheno tai dino bo Life Foundation ni boss ni interview nawo puila wo bo belaike compliment ruwi a boss no bo interview khlaika tai amti kheno a jorawo Life Foundation ni boss belaike sajaka fiaba asomsa topic change khlai Life Foundation ni boss no bo parasite ni tui interview sungka amti kheno ajorawo Life Foundation ni boss sajagya ngai a interview no interrupt khlai rekha amti kheno ajorawo edi ni boss edi no belaike sajaglia tangai hinke no interview ka hamke na di hinma banang amti hai question rok tangai bono sung hnei bo joli jakha amti kheno ajorawo edi no bini boss fired khlai rekha amti kheno ajorawo bini girlfriend confidential message nang tangai edi no sa hnei a Life Foundation ni office ni bo fired khlai rejago tai a jorawo bini girlfriend bo edino sajagya ngai bo divorce khlai thango tai khaksa sino parasite habjak o women's officer nukjago tai amti kheno bo kaisa dugano thangai a dugani manai gethung no bo nawi wari chaikhiu amti kheno a jorawo a dugan malik bono joli jago tai aboni rang sabur naisa hni saw tai amti kheno a jorawo aro tongnai borok rok bono kuthumui buna nayo fiaba a parasite bisingo toma bai a power bai bo jotono no buthari khibayu tai amti kheno khoroksa burisuk do bo nugo tai a burisuk no sak tangfru a parasite a burisuk ni bisingo habui thango tai khaksa sino Life Foundation ni officer Life Foundation ni boss tabuk parasite no borok bisingo se test khlai nainai huni bo borok khoroksa no romui a borok no cell bisingo dair horo amti kheno a parasite no borok release khlaio jefro a parasite release ngo a jorawo borok bisingo bo hapna chengsao amti kheno a jorawo borok bisingo hafru surapsa kunu umya fiaba a borok bai miliani bagai a parasite ongkhori phayo tai a borok thuyei thango Salsa edi shopping khlai tongfro a jorawo bo Life Foundation ni research khlainai doctor bai malayo tai amti kheno a doctor bono sawo Life Foundation no kwbangma samung hamya ngi tongo tabu tai borok rok no se butharna chengsaka hnei bo edi no saw tai amti kheno bo edi no saw Life Foundation no samung hamya ngi tongmani nang evidence na wi reporting nang le kwrungba report khlaidi news o hnei bo saw amti kheno edi saw ang Life Foundation no salsa interview namase ani job rok thangai paikha amon bagi ang Life Foundation ni reporting rok khlainamung sunglia hnei bo nogo thangai payu amti kheno edi nogo thangai tongfru bo wansugo
tai tabu khangke reporting khlaisinai hinai bo aburui bai malai Life Foundation ni office o thango Life Foundation ni office o thangai bo kirima sisa kwbangma mano amon bagui evidence ni bagui bo bini mobile o camera click khlaio camera click khlai tongfro asomsa bo cinema ni burui no nugo tai amte kheno aburui bo bono siniwi anu o jaga ni ongkhori di hinai bo edi no sao amte kheno edi kaisa gas cylinder nawi a sel no sobaina chengsao tai jefru a sel bayo aburui asomsa edi ni sago bahari phayo amte kheno aburui bisingni parasite tongmani edi ni sak bisingo habui thango afro edi a office ni kharna chengsao fiaba security guard bono romna naiba bini bisingo parasite habjakni bagui bo supernatural power manui fan ngai thango tai belai ke speed bo khasik mano security guard rok bono romna naifuno bo belai ke speed ke khasik ma bagui tai hujakna kereng bagui security guard rok bono romui maya ngo tai amti kheno bo nogo sogui puru bini bisingni parasite belai ke ok hujago amon bagui kobor haike edi chana chengsao fiaba edi asomsa bo muitu manjago tai sebo selengjago tai haino hai bo tamo ungkha saisung saimia fiaba aina bo naina naifuru asomsa benam aina wo nugui rufru bo uriwi lengi thango edi bini ex girlfriend no Life Foundation ni tui ani oro kwbangma evidence tongo hunoi bo message khlaio fiaba bini ex girlfriend kaisa restaurant no si ang dang phaimang lakhani message khlaio amti kheno ajora wo edi a restaurant no soguyo tai ajora wo bini ex girlfriend no Life Foundation ni tui ani kwbangma evidence tongo hunoi funugo fiaba edi ni bising ni benam a jaga wo ok khoijangma bagui bo yangwaisa manui buini oroni segi chawo fiaba bo abono thokjagya ango amti kheno bo aroni aquarium bisingo kaisa habui khangrai kathangno wari chaikiu amti kheno bo tamo ungkha hanui doctor ro treatment khlaina bagui thango tai ajora wo sound produce kabangma phaima bagui a bini bisingni benam kirijagi chirgo tai amti kheno doctor a bono treatment ni ongkhorwo tai amti kheno nogo thangri hunui bono dagi buiro horo edi nogo thangai chamung ready khlai tongfro asomsa bini bisingni benam doga ta phiokdi hinai bono sairu tai amti kheno ajora wo bini room ni doga nok khlaijago tai doga nok khlaijama bagui bo doga no phiokri ajora wo Life Foundation ni borok rok bono phai inquire khlaio tai nini nungje tubumani Life Foundation ni abo boro hunai singo tai ajora wo bo ang saimaya hani sapru bono asomsa bullet by kogiru fiaba ajora wo a bini bisingni benam jolijagi a borok rok no attack khlaio tai amti kheno bui a room ni khari thango a room ni khari thangfru edi asomsa gari ni aina wo bini sak bisingni benam no nugo tai amti kheno nung bomti hai insect nung bomti hai kira hani bo benam no sungo amti kheno ajora wo a benam jolijago tai walok kpharri tono tai amti kheno ajora wo Life Foundation ni borok rok drone by rutuk tongfru edi no nugo tai amti kheno drone by borok refrik na chingo edi belai khe kirijago fiaba bini sak bisingo benam tongma bagui bono a benam lead khlai tlang thango tai bike chaluk rit lang thango edi belai khe kirijago fiaba benam bono lead khlaiei bono escape khlai tlango asomsa ajora wo Life Foundation ni gari bono thutai ruphaima bagui bo bike ni klai bini bekring rok bai thango amti kheno ajora wo Life Foundation ni kaisa borok bono naina phaipuru edi ni bisingni benam ongkhor phai a borok no totra romu warna nayo amti kheno ajora wo police rok kokma bagui bo police hunai a jaga ni khari kaisa jaga wo thangi payo tai ajora wo edi senseless ngi tongmani bo sisawi ani yakung rok bai thangmani baike hamka hnai bo wana jago amti kheno ajora wo benam ongkhori phai abo ang tongma bagi se nini yakung bai mani hamai thangbayu jodino nung ang bai tongkhe nini sori hamya tongmani abo joto hamai thangnai tai ang jodino nini sakni ongkhori thangke nini yakung bai marok abo haino hai amti ngi thangnai hnai bo edi no sao tai amti kheno edi bo ani sak bisingo no tongdi hnai gosiu edi agi news reporting khlaimani office o thangai a bini boss bai malainani hnai bo saikya fiaba aroni bodyguard bono allow khlailia fiaba benam obono bo buthar khimnada hnai safru edi sajaglia tanghingke bo ani best friend se bono ang buthari manglak bo bini family ni bagui tinta job khlaio amon bagui ang bono butharmaya bo ani best friend se hnai bo a office ni ongkroi thango amti kheno tam khlainai kya hnai wansuk tongfru benam bono idea ro tai benam bono lead khlai a building go
kasawi joton sai kuchugo thangai payo joton sai kuchugo asugui tongfru a jorao plane phairma bagui noise ingma bagui benam kirijagui aroni kotolna nayo fiaba amtikheno a building ni klai phayo a jorao edi klai phaipru bo a benam no nangbyang thangka anu help khlaidi hni safru asomsa benam bini bisingni phagi help khlairu amtikheno bo bini boss ni office aina sabai hawi thango a jorao life foundation ni evidence ani oro tongo kaisa samung kaham khlai redi hni bo letter sui kabu tai amtikheno bo building ni ongkhori phayo building ni ongkhori phai bo lift ni ongkhor furu kabangma police no nugo tai amtikheno bono koknani bagui chengsau a jorao benam ungui thangui a police officer rok no bo jotono buo tai waro fiaba a police officer rok bono butharna nayu amun bagino bo a police officer rok no buo tai a benam ok khujama bagui a officer rok no wari saike bayo amtikheno a jorao edi ni ex girlfriend bono nukphayo tai amtikheno edi bono nugui bono tongra di hni saw fiaba edi ni ex girlfriend kirijagui dori fafat hospital himdi hni bono hospital tlangi thango life foundation ni boss bini office berai tongfru asomsa a jorao churai khoroksa parasite habjak a jagao sokai ruo tai amtikheno a jorao life foundation ni boss nung kemawi da tongkha hni sungpuru a churai bini totrano tangui bini sak bising ni parasite a life foundation ni boss ni bisingo habui thango edi hospital check up khlaina thangfru a jorao bini ex girlfriend belaike kirijago tai ani ni bising ni insect tamo hni singo tai amtikheno a jorao ani ni bising ni insect no buthari tongo hni sawo tai a doctor bo obotmajat insect angbo saimeya hni safuru edi ni bising ni benam jolijago tai amtikheno a doctor no totra romi khibu amtikheno yakari angi tongfru scanning machine no sini rufru sound belaike produce ungo sound belaike produce ungma bagui a edi ni sak bising ni benam ongkhorui thango tai amtikheno borok sel no close khlairu a jorao edi jolijagui nungni ni dil no pogida thangka nungtangui buino borok no buya tai buino ungkuya hni samaba nungtangui borok no buitong hni bo edi jolijagui a hospital ni ongkhorui thango amtikheno edi ni ex girlfriend tai a doctor kok sai tongfru a benambo a room ni ongkhorui thango tai a jorao edi hospital ni nogo thangna nai tongfru life foundation ni borok phai bono life foundation ni officer romit lango tai amtikheno nini bising ni a benam biang thangka hni singo tai a jorao a ni bising ni a benam ongkhorui thangka hni sawo tai amtikheno life foundation ni boss soi bini bising ni parasite phai bono sikru fiaba edi bono sawo ani busakni a benam ongkhorui thangka angtai kunu khlaimanliya hni saw tai amtikheno life foundation ni boss bono bolongo tlangui buthari khibidi hni orderu amtikheno edi no bolongo tlangui butharna naifru bini sakni benam bini ex girlfriend ni sago hapma bagui bini ex girlfriend aro sokai masa a bodyguard no butharui edi ni sago habui thango a jorao benam edi no saw sungtai kaisa jagao ma thangnai hni safru bini ex girlfriend bo ang nongni logi thangnai hni safru nung phaike saya hni borok a jagani thangui pailayo tai khaksa sino life foundation ni boss alka parasite kabangma tubnani hni bo rocket launch khlaidi hni scientist rok no sawo fiaba scientist rok tabu rocket launch khlainani bagi jora angya khu hni safuno bo jabardasti launch khlaidi hni bo sairu tai amtikheno tai khoroksa scientist a rocket no abort khlainani bagi check khlai tongfru life foundation ni boss saimanai a borok no buthari khiu sefru a borok no buthari khiu a jagao tongnai scientist rok kirijagi kharo tai amtikheno a life foundation ni boss a borok no jotono no buthari khibayo tai amtikheno rocket launch ung tongfru a jagao benam sokpayo tai amtikheno aro belaikhe naitotok fight sinungo fiaba a life foundation bising ni parasite benam no chikhagui khibui edino alkake khita rohoro tai amtikheno edino suplawi butharma haike khlairo a jorao life foundation boss ni bising ni parasite bo bai kheno rocket bisingo habui thango tai amtikheno edi thuina naifru a jorao benam haino hai bini sago habui ruphayo tai bono sukakmani a rod baino haino hai a rocket o kasai thangui a rod bai a rocket no borok chikhakhiu tai a jorao a life foundation boss ni bising ni parasite bo phatiwi thuyo tai edi songbo tuyo klai ruphayo salsa edi bini regular shopping khlaimani jagao thangui tongfru a jorao khoroksa bura revolver thonui a owner ni rang tlangna nayo tai amtikheno a jorao edi ni bising ni benam ongkhorui phai a burano warui jaikhibu
tai amte kheno a onar hayake a buriche kirijago obotamo honai sungo tai a jorao edi sawo ani bisingo insect tongo amte kheno a borok hamyani bagui a benam jolijagui warisai khipka honai bo a shopping ni ongkhorui phaio tai amte kheno adb ni normal life o thango tai bo bini news reporting khlainani bagui chengsawo tai khoroksa jelo tongnai borok ni bo interview nau tai amte kheno movie pai thango